Na dachu to dopiero można poczuć wolność. Ale nie uciekajcie z kina tak jak cenzor z ucieczki. Przeciwnie, przyjdźcie do See You Cinema na przegląd filmów Wojciecha Marczewskiego, który odbędzie się w Warszawie na ulicy Okulnik 2. Czekać na Was będą gadżety, zawieszki, nalepki i plakat. A projekcjom filmów Weiser, Dreszcze i Ucieczka z kina Wolność towarzyszyć będą bardzo interesujące rozmowy, które poprowadzą Łukasz Maciejewski i ja. Marczewski Review na 50-lecie Festiwalu Filmowego w Gdyni. Pomorska Fundacja Filmowa, Uniwersytet Muzyczny Fryderyka Chopina i Sound Domain. Zapraszamy Was, świętujcie z nami!